Halqımızda aytalar ki, til, aqıl terazesidir. Kerçekten de, tamam öyle, dostlar, tuvğan tilimizni bilmege kerekmiz. Ve biz bu yönelişte sizge yardım etecekmiz. Qırımtatar tili türkiy tiller gruppasına kirmekte ve biz bilemiz ki, türkiy tiller eki pıtaqqa bölüneler, bu qıpçaq ve oguz tilleridir. Qırımtatar tiliniñ hususiyetleri eki pıtaqqa aittir, buna sebep şiveler. Tuvğan tilimizde üç esas şive bar, bu yalıboyu şivesi, yani Qara deñiz yalısında sürgünlikten evel qırımtatarlar yaşap, tamam bu tilde laf ete ediler. Misal içün, varel, bu boçka, verdim, bu otdal, geleyik, bu keldik. Elbette ki, dostlar, ekinci bu şimal şivesi, yani 1944 senesine qadar Qırımnıñ çöllerinde yaşağan vatandaşlarımız tamam bu tilde laf ete ediler. Misal içün, matam, yani qardaşım, seströnka, beremen, berem, dayu, ve Orta Yolaq şivesidir. Asılında, dostlar, Qırımnıñ merkeziy rayonında yaşağan semetdeşlerimiz tamam üçünci çeşitte, yani Orta Yolaq tilinde laf etken ediler. Körgeniñiz kibi, dostlar, sözler em leksik, em de fonetik hususiyetleri boyunca farqlanalar. Endi, dostlar, ariflerniñ vaqıtı keldi. B arifi, elifbemizde ekinci yerde turğan arifidir. O, B, E, yani qattı B kibi telâffuz etile. O, elbette ki, sözniñ başında, ortasında ve soñuna turmaqta. Misal içün, sözniñ başında B arifi böyle kibi sözlerde rast ketirmege mümkün, baba, bina, boyun. Sözniñ ortasında, tebessüm. Tenbel, sabalıq ve sözniñ soñunda o, elbette ki, ekseriy allarda rastketirmege onı mümkün, amma böyle kibi sözlerde o, onı biz köre bilemiz, bu kebap ve hicap kibi sözlerde. Tamam bu noqtada dersimizni yekünleyik, dostlar, nevbette daa 35 arif qaldı, beraber ögreneyik!